Filotrano, środkowe Włochy, 16 lipca 2012 roku. Pierwsza odsłona zaplanowanych na kolejny dzień uroczystości 68. rocznicy wyzwolenia Ancony. Polska delegacja prowadzona przez weterana II Korpusu Polskiego, profesora Wojciecha Naremskiego, składa kwiaty pod pomnikiem spadochroniarzy z dywizji Nembo, jednej z włoskich formacji, które w 1944 roku walczyły po stronie aliantów. Władek, troszeczkę przesuń się do pomnika i tam zrób miejsce. Musimy pamiętać, że Włosi byli jednak i pozostają naszymi wielkimi przyjaciółmi, mówili weterani. Tego dnia profesor Naremski prowadzi nas jeszcze do Muzeum Wyzwolenia Ancony w Ofania. Wśród niezliczonych eksponatów dominują zdjęcia Polaków, żołnierzy II Korpusu Polskiego, którzy tu, na ziemi włoskiej, bili się o wolność ojczyzny. Przenieśmy się w czasie. Region Marche, środkowe Włochy, lipiec 1944 roku. Polskie dywizje II Korpusu generała Władysława Andersa zbliżają się do Ancony. Walki są niezwykle zacięte. Jak znaleźliśmy gdzieś tak w połowie tej rzeczki, otworzyła ogień, 3 szpandały niemieckie otworzyły ogień do nas. No i to się tragicznie skończyło, bo prawda 7 zostało zabitych. No po prostu zasikanych po prostu było, jak 3 szpandały ściągają szybkością powiedzmy 1130 czy 1200 pocisków, prawda, na minutę, to jest, prawda, po prostu jest przecięcie i nic więcej, prawda. Niemcy zrąbali paskudnie cały jeden szwadron nasz. Kupa samochodów tam była rozrąbanych tymi Offenrohrami i tak dalej. Były dwa takie patrole, które jechały, żeby zdobyć Casanove. Ale po drodze otrzymaliśmy rozkaz, żeby nie wchodzić do Casanove, tylko zobaczyć, czy można właśnie to pokazać generałowi, który patrzył na te działania, jak to się uda i którędy on pójdzie później sam. I na tym przyjeździe kolejowym rozpocząłem próbować rozbrajać miny, ale było ich za dużo. Wezwałem saperów, to wszystko trochę trwa. I dopiero w momencie, kiedy się pokazali saperzy na tym polu, już Niemcy wiedzieli, że to są zawodowcy i ich robota jest tylko i wyłącznie do szybkiego rozminowania drogi, wówczas zostali ostrzelani. – 17 lipca 2012 roku. Cmentarz wojenny w Loreto. To druga pod względem wielkości po cmentarzu na Monte Cassino polska nekropolia na ziemi włoskiej. Spoczywa tu ponad 1000 polskich żołnierzy. Modlimy się na grobach ponad 1000 naszych rodaków, którzy spoczywają na tym świętym dla każdego Polaka miejscu. Obchody 68. rocznicy wyzwolenia Ancony rozpoczęło przemówienie pełniącego obowiązki kierownika Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych Jana Stanisława Ciechanowskiego, który przypomniał o zasługach, jakie żołnierze armii Andersa wnieśli w odzyskanie przez Polskę niepodległości. Nie doszli do wolnej Polski, ojczyzna nie została wyzwolona. Trzeba było czekać na to wiele lat, ale to między innymi dzięki ich bohaterstwu Polska jest dzisiaj suwerenna. Cmentarz w Loreto, na którym znaleźli miejsce spoczynku polegli w walkach... Historię loretańskiej nekropolii otwartej 8 maja 1946 roku przypomniał sekretarz Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa profesor Andrzej Krzysztof Kunert. Słynne i znane było wszystkim Loreto. Nie przypuszczaliśmy jednak nigdy, iż los zdarzy, że tu, na tej świętej ziemi, pochowani zostaną żołnierze polscy, którzy maszerowali do Polski. Non avremmo mai però immaginato che in questa terra sarebbero stati sepolti i nostri soldati, quelli che marciavano verso la Polonia. Polski cmentarz wojenny w Loreto, nad którym opiekę zawsze sprawowały siostry nazaretanki, został przebudowany w latach 1959-1964
staraniem rządu włoskiego i polskiej emigracji. Tutaj rozumiemy, Obok jak przemówień dużego kolejnych trudu się osób dochodzi. wchodzących w skład polskiej delegacji głos zabrali także przedstawiciele władz włoskich, w tym burmistrz Loreto Paolo Nicoletti. Następnie głos zabrali przedstawiciele weteranów Tomasz Skrzyński i Stanisław Berkieta. Jako weteran II wojny światowej Come reduce del secondo conflitto mondiale, w tym świętym tutaj dla nas miejscu wołam. in questo sacro a noi luogo io grido. Niech żyją Włochy, Evviva l'Italia, niech żyje Polska, evviva la Polonia, dwa bliskie sobie narody. evvivano questi due popoli assai vicini. Chwała bohaterom poległym na polu walki w obronie najwyższych wartości. Po mszy celebrowanej przez Jego Ekscelencję biskupa polowego Wojska Polskiego Józefa Gustka złożono kwiaty pod monumentem cmentarnym i udekorowano wszystkie groby biało-czerwonymi flagami. Kompania honorowa oddała hołd spoczywającym na cmentarzu żołnierzom, którzy polegli w drodze do niepodległej Rzeczypospolitej. Po zakończeniu uroczystości kombatanci złożyli osobisty hołd swoim kolegom. Tomasz Skrzyński odnalazł m.in. miejsce spoczynku porucznika Adolfa Bocheńskiego, bohatera kawalera Orderu Virtuti Militari, który zginął podczas rozbrajania miny. Legenda Wojska Polskiego, pomijając, jeżeli chodzi również o wykształcenie i w ogóle działalność. Ale on umarł w dniu 18, zginął w odległości 300 metrów ode mnie, w marszu na Ancon, właśnie 18. Wiem o tym, że był gdzieś w ruchu, tuż przed bramami Czech. Tutaj jest w sumie chyba naszych grobów, chyba czy jakieś 37, jeżeli sobie dokładnie pamiętam naszą, powiedzmy sobie, liczbę, ale nie jestem pewny. Jestem tu chyba 5. raz, no i chyba ostatni, to na pewno ostatni. Proszę pana Waldemara Strzałkowskiego o poprowadzenie ceremonii wręczenia odznaczeń przyznanych przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Bronisława Komorowskiego. Chwilę później delegacja udaje się na uroczyste wręczenie odznaczeń państwowych i medali przyznawanych przez prezydenta Rzeczypospolitej i Urząd do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, osobom zasłużonym w kultywowaniu pamięci walk o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. Wśród nagrodzonych są włoscy naukowcy, ale także Polacy. Orderem Polonia Restituta wyróżniony zostaje m.in. profesor Zbigniew Wawer, autor wielu publikacji dotyczących II Korpusu Polskiego. Risorgimento della Polonia. Signor Zbigniew Wawer. Podczas uroczystej kolacji swoje umiejętności zaprezentował niewielki włoski chór, który dopomógł nieco profesorowi Wojciechowi Naremskiemu w jego wokalnych prezentacjach. Po uroczystej kolacji polska delegacja zwiedza jeden z najpiękniejszych włoskich zabytków, bazylikę loretańską, która podobnie jak klasztor na Monte Cassino związana jest na zawsze z polską historią.
Świętych, które właśnie tam wizytowali na Pańskim. Po złożeniu kwiatów w polskiej Nawie pod tablicą pamiątkową Pułku Ułanów Karpackich historię ocalenia bazyliki przed zniszczeniem przez pożar wywołany hitlerowskim nalotem przybliża profesor Andrzej Kunert. 13 żołnierzy karpackich dywizji zginęło podczas tego bombardowania niemieckiego w nocy z 5 na 6 lipca. 7 tych, których tutaj widzimy, 7 uratowała bazylikę przed spaleniem, przed zniszczeniem. Wybaczcie, Wojtek, to jest miasto. No to już są pierwsze zabudowania Ancony. Tutaj było przejście, przejazd kolejowy i cała droga wchodziła w przejazd kolejowy na drugą stronę i cały ten rejon był zaminowany. Ja musiałem czekać, ponieważ oceniłem, że sam nie dam rady z plutonem nic zrobić, na saperów. Niemcy mieli pozycję tutaj na cmentarzu i zaczęła się strzelanina. I teraz strzelaj do kogo? Do tych nagrobków? Cholera wie, pod którym siedzi, nie był człowiek w stanie ocenić. Wiesz, i dopiero znowu komandowców. No bo żeby... I zaczęła się walka o cmentarz komandowski. Przed nami kolejny etap lipcowych uroczystości i miejsce bardzo ważne, szczególnie dla Tomasza Skrzyńskiego. To brama Świętego Stefana, Porta di San Stefano, przez którą 20-letni wtedy ułan karpacki wjechał jako pierwszy do wyzwalanej Ancony. Włosi przyjęli, że to był punkt wkroczenia w oddziałów polskich. Ja tutaj byłem, tak mi urodził. Ricordiamo i soldati del secondo corpo di... Kolejne przemowy i kwiaty pod tablicą pamiątkową. Na każdym kroku Polacy podkreślają przyjaźń polsko-włoską, która zrodziła się w czasie kampanii adriatyckiej. Dziś Włosi także interesują się polską historią. Polskie uroczystości są więc tłumnie celebrowane przez mieszkańców Ancony. Ostatnia odsłona uroczystości z okazji 68. rocznicy wyzwolenia Ancony. Uroczystości pod pomnikiem poległych. Uprzejmie prosimy władze kościelne, księży o zajęcie miejsc do błogosławieństwa. Po uroczystościach pod pomnikiem poległych polska delegacja na chwilę przed wylotem do kraju bierze udział w uroczystej kolacji. Polscy weterani o ułańskiej fantazji, której odmówić nie można w szczególności Stanisławowi Berkiecie z 15 Pułku Poznańskiego, wchodzą do akcji tanecznej.
Mój szwadron szedł stąd, powiedzmy sobie, gdzieś tutaj w miejscu, tu jest miejscowość taka Villa Virginia. Z tego żeśmy startowali miejsca po zdobyciu Camerano. Nim powrócimy do ojczystego kraju, z wielkimi emocjami słuchamy rozmów polskich weteranów, którzy blisko 70 lat temu na ziemi włoskiej walczyli za Polskę. To już było właściwie prawie, że przedmieście Ancony, w cudzysłowie, bo jeszcze trzeba było przejechać przez to Tavernelle, no była taki pas bezpański i wjeżdżało się na teren już miasta Ancony. I w pewnym momencie tą drogę, która prowadziła na Tavernelle z Camerano, przecinała linia kolejowa. W pewnym momencie na tym przejeździe kolejowym ja jechałem całkiem ostrożnie, droga mi się nie podobała i zobaczyłem, że droga jest zaminowana, przejazd kolejowy jest zaminowany. I na tym przyjeździe kolejowym rozpocząłem próbować rozbrajać miny, ale było ich za dużo. Wezwałem saperów, to wszystko trochę trwa, bo zanim dojadą, zanim się zorientują i panowała cisza. Zostaliśmy zatrzymani tylko przez przeszkodę, taką powiedzmy sobie wojskową, jaką jest pole minowe. I dopiero w momencie, kiedy się pokazali saperzy na tym polu, już Niemcy wiedzieli, że to są już zawodowcy i ich robota jest tylko i wyłącznie do szybkiego rozminowania drogi, wówczas zostali ostrzelani. Zostali ostrzelani i w ten czas wytworzyła się już sytuacja typowej jakiejś wojenki. Zacząłem strzelać z pistoletów moich, tych koltów, które mieliśmy i wystrzelałem całe 2 magazynki. I byłem przekonany, że wybiłem przynajmniej z tej grupy skaczących przez drogę, no co najmniej położyłem tam pokotem paru. Potem po całej imprezie wysiadłem z tego samochodu, żeby sprawdzać i znaleźć truposzu. Nie znalazłem ani jednej kropli krwi. Także strzelał, jak się okazało. Ja miałem taki właśnie wgląd na bramę. Zobaczyłem kawał muru, bramę. Okazało się, że przejechałem przez bramę. Przejechałem, jak ten placyk jest, tych 30 metrów i miałem do wyboru albo tą drogę w prawo, w dół idącą, albo tą drogę na wprost. I wybrałem drogę na wprost, bo ona mi była o wiele szersza i wyglądała na ważniejszą drogę, a poza tym wiedziałam o tym, że jeżeli mam jechać, to muszę teraz jechać z tej bramy prosto przed siebie, bo tam jest morze, i tam jest port, tam jest Ancona. To były moje rozeznania, powiedzmy sobie, moje dumania. Za mną potem jechał cały szwadron. Rozgościliśmy się na tym Piazza Cavour, tam było dużo entuzjazmu, dużo Włochów powychodziło i znalazło się ni stąd, ni zowąd. I to była godzina jakaś przed 3 tuż. I taka zabawa trwała do godziny 4 i o godzinie 4 Niemcy postraszyli wszystkich, zarówno Włochów, jak i nas, bo zaczęli oszczeliwać tą Anconę. Ancona została wyzwolona dzięki wkroczeniu przez bramę Świętego Stefana. Stąd, jeżeli tak oni ustalili i to uznają i tam nazwali ten placyk placem obecnie Polskiego II Korpusu, jemu poświęcili i stale mówią, że Ancona została wyzwalana przez bramę Świętego Piotra, to no, obojętne co by kto powiedział, to ja byłem tym, który był tym pierwszym i jedynym, który wchodził w tą bramę. A potem się rozpoczęła wojna. Kampania adriatycka i wyzwolenie Ancony kosztowało II Korpus Polski blisko 2500 zabitych, rannych i zaginionych. Zdobycie tego ważnego dla aliantów portu ułatwiło prowadzenie walk na linii Gotów.